Txawm kuv ruam los tshuav koj ntse yog ib zaj neej neeg uas sau los yog xa tuaj ntawm ib tug viv ncaus nyob rau hauv teb chaws Los Tsuas no xa tuaj thiab. Yog li ntawd kuv vam thiab cia siab hais tias tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus, nej yuav los nrog kuv soj qab mloog tus viv ncaus ntawm no zaj neej neeg thaum pib kom mus txog rau thaum xaus, seb kuv ho yuav muab piav lossis yog muab tham tau zoo li cas. Nws tau sau hais tias nyob rau xyoo 2003 ntawd kuv muaj hnub nyoog li 14 lub xyoos. Kuv kawm ntawv nyob rau hoob mos ob, vim hais tias xab mais thaum ntawd mas yus twb loj loj lawm ces mam li mus kawm ntawv xwb ces twb tiav hluas nkauj rog lawm los tseem kawm hoob qis qis xwb. Yog li ntawd kuv xeem tag hoob mos ob nyob rau xyoo 2003 ntawd, ces kuv txawm toj mus rau hoob mos peb nyob rau xyoo 2004 ntawd. Ua li cas kuv mus kuv nrog rau kuv ob peb tug phooj ywg thiab kuv ib co viv ncaus peb txawm mus kawm ntawv thawj thawj hnub nyob rau xyoo 2003 ntawd. Ces peb mus txog tim tsev kawm ntawv txawm pom muaj ob peb tug tub hluas nyob hauv peb zos nrog rau ib tug tub hluas Hmoob txawv txawv nyuam qhuav tuaj tshiab. Lawv txawm sib tham sib tham luag ntsuag qees ntsia ntsia peb, ces peb txawm txaj txaj muag ces peb cia li nkag zom zaws mus rau hauv hoob kawm ntawv lawm. Yog li nyob rau tom tsaus ntuj ntawd, ces txog lub sij hawm leej ntawd ces peb txawm leej ntawv zom zaws. Ces kuv nrog rau kuv ib co phooj ywg thiab kuv cov viv ncaus peb txawm mus ko taw maj mam los mus tsev. Ua li cas thaum peb los mus ntawd txawm muaj pab tub hluas Hmoob hauv peb zos ntawd nrog rau tus tub hluas Hmoob tuaj tshiab lossis yog kuv tus txiv no, lawv txawm khiav khiav los. Ces lawv txawm los hais zom zaws hais tias, Nej mus kawm ntawv los thiab los? Ces peb txawm hais teb rau lawv hais tias, Aw, peb mus kawm ntawv los thiab os, es nej mus kawm ntawv los thiab los? Ces lawv kuj teb rau peb hais tias, Aw, peb mus kawm ntawv los, nej puas kam peb nrog nej ua ke mus tsev os? Ces peb kuj teb rau lawv hais tias, Tau kawg los mas. Ua li cas tus tub hluas Hmoob uas yog kuv tus txiv ntawm no nws pheej ntsia ntsia kuv, ces nws txawm los hais rau kuv hais tias, Me nyuam hluas nkauj, mus kawm ntawv los los? Kuv thiaj teb rau nws hais tias, Aw, mus kawm ntawv los. Nws txawm rov qab nug kuv ntxiv hais tias, Koj lub npe hu li cas thiab koj yog xeem dab tsi, thiab koj kawm ntawv nyob mos dab tsi los? Koj ho nyob qhov twg tuaj kawm ntawv no los koj yeej ib txwm nyob hauv zos no kawm ntawv no na? Ces kuv thiaj teb rau nws hais tias, Kuv lub npe hu li no, kuv yog xeem no. Kuv kawm ntawv nyob rau hoob mos peb, ho peb ib txwm nyob hauv zos hauv no xwb. Ua li koj ne, ho nyob qhov twg tuaj ua cas kuv ho tsis tau pom dua koj li? Thiab koj lub npe hu li cas, yog xeem dab tsi os? Ces kuv tus txiv ntawm no nws thiaj teb rau kuv hais tias, Aw, kuv nyob puag pem tuaj kawm ntawv ntawm no xwb os. Kuv tuaj nrog kuv ib tug tij laug tim nyob kawm ntawv ntawm nej zos no, es kuv lub npe hu li no, kuv yog xeem no. Ces kuv txawm teb rau kuv tus txiv hais tias, Aw, zoo los mas. Ces peb txawm ua ke mus txog tim tsev, ces peb txawm nyias mus nyias tsev lawm. Ua cas hnub tom qab peb rov qab tuaj mus kawm ntawv, txog lub sij hawm peb leej ntawv los los lawv rov qab khiav khiav los caum peb. Ces tus tub hluas Hmoob uas yog kuv tus txiv ntawm no tseem rov qab hais nug kuv hais tias, Hluas nkauj, zoo zoo nkauj li koj es puas tau muaj hluas nraug zoo zoo na? Kuv txawm teb rau nws hais tias, Kuv tsis tau muaj os, es koj ho nug ua dab tsi na? Nws txawm luag luag ces nws kuj teb rau kuv hais tias, Ntxim hlub es lam nug seb puas tau muaj xwb os, tsam lam nyiam nyiam es ho muaj tswv lawm xwb na. Ces kuv txawm luag luag kuv thiaj teb rau kuv tus txiv no hais tias, Kuv tsis tau muaj os. Ces kuv tus txiv txawm rov qab hais rau kuv hais tias, Koj puas kam ib chim tsaus ntuj es kuv tuaj nrog koj nyob na? Kuv kuj teb rau kuv tus txiv hais tias, Tau kawg los mas, ntshe koj tsis xav tuaj xwb os. Kuv tus txiv txawm rov qab nug kuv lawm hais tias, Es nej lub tsev nyob qhov twg no? Kuv teb rau kuv tus txiv hais tias, Nyob puag pem xwb os. No ces nws kuj hais rau kuv hais tias, Yog li ib chim tsaus ntuj kuv tuaj nrog koj nyob ua si nawb. Kuv kuj hais tias, Aw, ua li os no ces peb txawm nyias ncaim nyias mus nyias tsev tag lawm. Ua li cas ib chim kuv ua hmo rau kuv niam thiab kuv txiv thiab kuv cov nus lossis yog kuv cov niam hluas peb noj tag, kuv tab tom tshiab tsev xwb, kuv ib tug nus yau txawm sim khiav khiav los hais rau kuv hais tias kom koj tawm mus nraum zoov nraud es muaj ib tug Hmoob nws hais koj no na. Kuv thiaj teb rau kuv tus nus hais tias, Aw, ib pliag kuv cheb tsev tag kuv mam li mus. Ua li cas kuv cheb tsev tag nrho kuv mus txog nraum zoov ua cas tus tub hluas Hmoob uas yog kuv tus txiv ntawm no nws txawm sim tuaj nyob nraum zoov zaum ib tug luag nyuj nyav nraum zoov lawm. Ces kuv thiaj hais rau nws hais tias, Koj tuaj los? Nws hais tias, Aw, kuv tuaj, nej lub tsev nyob no los? Kuv tias, Peb lub tsev nyob no, koj twb tuaj ces wb mus nyob hauv peb tsev yom. Kuv tus txiv thiaj teb rau kuv hais tias, Mus ces mus xwb tiag. Wb thiaj mus zaum zoj nyob rau hauv peb tsev zoj ib nyuag pliag xwb ces kuv txawm hais rau nws hais tias, Koj mus tsev es hmo no kuv yuav saib ntawv, tag kis tsam peb yuav kuaj kas es lwm zaus koj tuaj wb mam li nyob dua nawb. Ces kuv tus txiv thiaj teb rau kuv hais tias, Ua li ntawd ces kuv mus tsev lawm os. Nws txawm mus tsev lawm. Ua cas tau tag kis los yog hnub tom qab ces nws kuj tseem rov qab khiav khiav txog sij hawm 3 leej ntawd ces nws txawm khiav khiav rov qab los thiab. Ces lawv txawm rov qab los nrog peb ua ke los tsev ces kuv tus txiv los sis yog tus tub hluas Hmoob no nws thiaj hais rau kuv hais tias, Ib chim tsaus ntuj koj puas kam kuv rov qab tuaj nrog koj nyob ua si dua na? Kuv hais rau kuv tus txiv no hais tias, Es koj tsis muaj ntawv saib los ua cas koj ho tsis saib ntawv na? Nws thiaj teb rau kuv hais tias, Kuv yeej muaj kawg, tab sis kuv xav xav nrog koj nyob ua si es kuv mam li saib rau thaum sawv ntxov. Koj li koj puas kam kuv tuaj nrog koj nyob mas? Kuv thiaj teb rau kuv tus txiv hais tias, Aw, tej zaum kuv tsis khoom os, es lwm hmo tej koj mam li tuaj, rau qhov hais tias kuv muaj ntawv thiab es kuv yuav saib ntawv lawm. Yog li hmo ntawd nws kuj tsis tuaj. Li cas nyob rau hnub tom qab kuv rov qab mus kawm ntawv, ces peb rov qab leej ntawd ces peb rov qab los zawm zaws los mus tsev. Ua cas kuv tus txiv ntawm no nws khiav khiav rov qab los hais rau kuv hais tias, Koj puas kam hmo no kuv rov qab tuaj nrog koj nyob ua si tim tsev os? Kuv thiaj teb rau kuv tus txiv hais tias, Aw, tau los mas. Kuv luag luag rau nws, ces nws luag luag rau kuv thiab, ces peb los ob peb leeg thiab ces peb txawm nyias los mus nyias tsev lawm. Ua li cas kuv nyuam qhuav ua hmo rau peb noj tag xwb, kuv tseem nqa ib lub tshob dej mus txhuam hniav nraum zoov. Ua cas kuv mus txog nraum zoov xwb nws tam sim sawv tib tug niag dub lus nraum zoov lawm. Ces kuv mus saib cas yog nws, ces kuv thiaj hu nws hais tias, Koj twb tuaj lawm los? Nws thiaj hais rau kuv hais tias, Aw, kuv twb tuaj lawm os. Ces kuv hais tias, Wb mus nyob hauv peb tsev os. Ces wb thiaj li rov qab mus zaum nyob rau hauv peb tsev. Mus zaum zaum zoj ib pliag, mus tham tham ub tham no zoj ib pliag xwb, kuv hais tias kom nws rov qab mus tsev, nws kuj rov qab mus tsev lawm thiab. Yog li ntawd cas txij kiag li hnub ntawd los, ces txawm nws yuav tuaj los nws yeej tsis hais kuv lawm hais tias nws yuav tuaj nrog kuv nyob, tos nco xwb nws twb tshwm ntawd lawm. Dua li hnub ntawd los ces peb muaj liaj muaj teb qhov twg peb yuav ua, ces nws yeej nrog kuv niam peb mus ua liaj ua teb txij tog txij peg li. Nws yeej tsis nco qab txaj muag li lawm. Yog li ntawd peb yuav muaj ib pluag noj ib pluag haus loj los nws yeej tuaj leg tuaj nrog peb nyob ua zaub ua mov noj cuag li nws twb yog kuv tus txiv lawm. Ua rau tus loj tus me, tus laus tus hluas los yeej paub lawm hais tias kuv yog nws tus hluas nkauj, nws yog kuv tus hluas nraug. Yog li ntawd wb txawm sib tham sib tham los mus tau li tsib rau lub hli. Ze ze thaum peb twb yuav xeem ntawv lawm ces nws thiaj tuaj hais rau kuv hais tias xyoo ntawd nws twb ho kawm mos rau lawm thiab ces nws hais kuv seb kuv hais li cas, tas li nws xav ces thaum twg nws xeem ntawv tag thiab kuv xeem ntawv tag ces wb cia li sib yuav xwb. Es kuv thiaj hais rau nws hais tias, sib yuav, es sib yuav li cas mas es koj tsis mus kawm toj lawm los? Nws thiaj teb rau kuv hais tias, kuv mas yeej xav mus kawm toj kawg tab sis tsis paub hais tias kuv xeem laib los tsis laib. Yog hais tias kuv xeem laib lawm los kuv yuav koj mus nyob pem tsev, mus nyob tos kuv pem tsev, ces kuv mus kawm li ob xyoos peb xyoos xwb kuv twb los lawm. Ho yog tias kuv xeem tsis laib ces wb ob leeg mus ua liaj ua teb xwb los mas yom. Nws txawm hais li ntawd rau kuv, ces kuv txawm teb rau kuv tus txiv no hais tias, yog hais tias kav tsij txhob maj sib yuav es cia koj xeem seb puas laib, yog koj xeem laib es koj mus kawm los los ces kuv nyob pem no es kuv kawm xwb, es kuv kawm tag ces koj mus kawm tag los wb yuav sib yuav los wb mam li sib yuav los mas. Kuv tus txiv thiaj teb rau kuv hais tias, ua li ntawd es kuv lub siab twb tsis kheev, yog hais tias kuv xeem tau kuv mus kawm lawm koj nyob deb deb pem no kuv lub siab tsis kheev, tsam ib ntsis koj nyob koj tham hluas nraug ces kuv tsis kam es wb cia li sib yuav xwb. Tsam ib ntsis kuv mus los kuv ho mus tham hluas nkauj lawm thiab ces wb yuav sib plam, koj nyob los tsam koj tham Hmoob lawm ces wb yuav sib plam wb yuav tsis sib tau lawm, ces wb xeem ntawd tag es wb cia li sib yuav xwb los mas. Kuv thiaj xav xav, kuv xav niag ruam zis hais tias, ua li yuav yuav los yuav los mas, kawm los xyov puas txog twg lawm thiab ces yog yuav yuav los yuav, tsam ib pliag nws mus nws lam ho mus tham hluas nkauj los yog yus nyob yus lam ho muaj hluas nraug tuaj tham yus ces yus lam fam siab ces lam tsis sib tau lawm, ces yuav yuav los yuav thiab. Yog li ntawd wb xeem ntawd tag nyob rau xyoo ntawd ces wb cia li sib yuav mus rau puag pem lawv lub zos lawm. Nyob rau pem lawv lub zos no mas npab npab noj yeej tsis muaj fais taws, hu xov tooj los yeej hu tsis tau, fais los yeej tsis muaj taws, taws teeb roj av nkaus xwb li. Ces ua rau kuv kho kho siab kuv tsis xav nyob. Ces tau peb tag kis xwb ces peb txawm tuaj, peb mus hu plig tag ces peb txawm tuaj mus ua tshoob lawm. Peb mus ua tshoob tag rov qab los ces kuv tus txiv txawm los hais rau kuv hais tias, wb twb mus ua tshoob tag lawm ces koj nyob es kuv yuav mus xeem seb kuv xeem puas tau os. Yog kuv xeem tau no ces kuv yuav mus kawm toj, ho yog kuv xeem tsis tau no ces kuv rov qab los nrog koj nyob es wb mus ua liaj ua teb lawm xwb yom. Kuv thiaj teb rau kuv tus txiv hais tias, ab, es koj txhob mus os, es wb ob leeg wb lam nyob. Luag tej twb ua liaj ua teb, yus niam yus txiv lawv twb tsis mus ua laj ua kam, lawv twb nyob lawv li ntawd xwb los mas, es koj lam nrog kuv nyob xwb, es wb lam nyob ua lub neej, nyob ua liaj ua teb li no xwb os. Kuv tus txiv thiaj teb rau kuv hais tias, yog los mas, tab sis koj sim ntsia seb tej laus lawv ua liaj ua teb xwb, lawv ua neej los tag no los lawv tseem nyob lawv li ntawd xwb. Ces cia koj cia kuv es mus xeem seb kuv xeem puas tau os. Yog kuv xeem tau lawm no los cia kuv mus kawm es kuv seb tom ntej no wb lub neej ho puas yuav hloov pauv, wb lub neej ho puas yuav xwm teb xwm chaw. Kuv mus los kuv twb mus kawm phwb rau koj thiab kuv wb xwb ne. Ces kuv txawm zoo siab hlo lawm, kuv txawm hais tias yog li ntawd ces koj yuav mus los koj mus koj, es kuv mam li nyob pem no, koj mus xeem seb ho puas tau os. Ces kuv tus txiv cia li mus puag nram nroog, nws cia li mus xeem, xeem ua cas mus xeem tau li ib as thiv xwb ces nws twb rov qab los lawm. Los ntev ntev los nrog kuv nyob pem zos no, kab tias tau li kaum tawm hnub, ces nws rov qab mus, rov qab mus nug ces lawv hais tias nws xeem tau lawm. Ces nws kuj ho rov qab los, nws los hais rau kuv hais tias koj niam, zaum no kuv xeem tau lawm es ntshe kuv yuav tau mus kawm, es koj nyob, yog hais tias koj tsis xav nyob ces koj mus nrog niam lawv nyob hnub puav nrad, koj mam rov qab los nrog kuv niam lawv nyob hnub puav pem no, es kuv yuav tau mus kawm lawm nawb. Kuv tus txiv hais li ntawd rau kuv ces kuv txawm hais rau nws hais tias aw, li ntawd koj mus los koj rau rau siab mus kawm ntawd, kuv nyob kuv mam li rau rau siab khwv pem no xa nyiaj tuaj rau koj thiab tuaj txhawb koj nawb. Zoo siab hlo yeej tsis xav txog hais tias tsam nws mus txog nws yuav ua lub siab phem rau yus li, yus nim ua lub siab ncaj ncees nyob tos nws, rau rau siab nrog niam pog txiv yawg lawv ua liaj ua teb, khwv nyiaj xa mus rau nws. Nws los ib xyoos nws los ib zaug ces nws los muab ib tug me nyuam rau kuv. Ib xyoos nws los ib zaug ces los muab ib tug me nyuam rau kuv. Nws mus kawm tau peb xyoos ces kuv twb muaj ob tug me nyuam lawm lauj zaum no. Ces ua li cas kuv nyob nyob tos tos nws, kuv tim txoj kev txom nyem, kuv niaj hnub mus khwv nyiaj xa mus rau nws. Nws mus nyob rau puag nram nroog, nws mus noj qab qab, nws mus nyob zoo zoo, nws mus nyob hauv luag tej tsev es txias txias xwb. Ntev ntev nws mam los txog ib zaug. Thaum ntawd nws lub hnub nyoog thaj tsam li 20 tawm xyoo, nws tiav tiav txiv lawm ntag. Ces nws pib rog dawb dawb zoo zoo nraug, ho nyob li ntawm kuv ces kuv ntshai ntshai tsam wb tej me nyuam tsis tau noj tsis tau haus, tsam tsis muaj nyiaj xa mus rau nws es kuv nim rau rau siab khwv iab khwv daw. Kuv tsis nco qab tu kuv tus kheej, kuv tsis nco qab tu cev li, ua rau kuv laus lawm ib thawj, kuv lub ntsej muag nws twb pib txoos lawm. Kuv yuag yuag, kuv tsis zoo li luag tej poj niam. Vim hais tias nws mus deb deb lawm thiab ces yus nco los nco nws, yus txhua txhua tsav txhua yam txoj kev nyuaj siab ces yog yus ib leeg ua tus ev ua tus ris tag nrho. Yus ob tug me nyuam los nws tsuas tseem me me thiab, ces ua rau kuv yuag yuag kawg li. Yog li ntawd nyob rau xyoo ntawd thaum txog 30 ua cas kuv tus txiv txawm rov qab los. Ces nws los pom kuv thiab kuv ob tug me nyuam, nws txawm los hais rau kuv hais tias, ua cas koj es yuav mus yuag yuav mus tsis tu cev li, tib tug zoo li koj lawm xwb na, yuav tsum tu cev thiab mas. Kuv thiaj teb rau nws hais tias, ab koj txiv, qhov kuv tsis tu cev no los kuv nim ntshai hais tias muab yuav ib daig rau kuv hnav lawm es tsam koj pom luag tej noj es koj tsis tau noj, pom luag tej muaj ib daig khaub ncaws zoo es koj tsis tau nrog luag tej hnav ib daig khaub ncaws zoo es koj tsis xws luag tej, thiab tsam wb ob tug me nyuam tsis tau noj tsis tau haus es kuv niam txuag ziav rau nej es kuv thiaj li tsis mus yuav rau kuv noj tsis yuav rau kuv hnav xwb los mas. Es koj kav tsij rau rau siab mus kawm ntawv tag los es wb yuav yuav li cas los wb mam li yuav. Ntawm kuv ces kuv nyob puag pem toj siab no xwb ces yeej tsis ua li cas li os. Kuv tus txiv cia li dub nciab, nws cia li tsis teb kuv li lawm. Kuv tsis paub hais tias yog nws mus tham tau hluas nkauj los yog ua li cas, txij kiag thaum ntawd los ces nws cia li coj txawv txawv rau kuv zoo li nws tsis hais lus zoo rau kuv li lawm. Nws yuav mus ces nws hais rau kuv hais tias nws yuav rov qab mus nram nroog, tsis paub hais tias mus kawm ntawv es tsis paub hais tias nws yuav mus ntev npaum li cas nws mam rov qab los es kom kuv nyob ces kuv zov nws ob tug me nyuam kom zoo zoo. Nws hais li ntawd rau kuv ces nws rov qab mus kawm ntawv lawm. Kuv suav ntsoov nws mus tau ib lub xyoo txwm nkaus ces nws tsis los li lawm. Ces ua rau kuv nyuaj nyuaj siab, kuv tus me nyuam hlob ces nws mob mob. Ces hu xov tooj rau nws los hu tsis tau, ces kuv thiaj li tau ev kuv tus me nyuam hlob mus pog nram nws, ho kuv tus me yau ces twb muaj li ib xyoos ntau lawm ces kuv twb muab txiav mis lawm, ces kuv muab tso tseg nrog kuv niam pog lawv nyob puag pem tsev. Ces ua li cas kuv mus txog puag nram nws na has, nws niam cem kuv qhov muag dub nciab hais tias, ua li cas koj tuaj dab tsi na? Kuv hais rau nws hais tias, koj txiv, twb yog wb tus me nyuam mob mob es kuv tsis pom qab ua cas es kuv thiaj coj tuaj kom koj nrog kuv wb coj pais kuaj tim tsev kho mob. Kuv tus txiv hais rau kuv hais tias, es koj yuav mus ruam tag npaum li koj na, koj twb kawm ntawv txog hoob mos peb thiab ne, coj mus tsev kho mob xwb koj twb tsis txawj los es koj tseem coj tuaj thawj kuv los? Kuv tus txiv nws cia li cem kuv qhov muag dub nciab li ntawd. Ces ua rau kuv tu tu siab kawg nkaus li. Kuv txoj kev cia siab rau nws ces zoo li cia li ploj lawm zuj zus. Ces nws lam nrog kuv coj kuv tus me nyuam wb mus nyob puag tim hoob maum xwb los zoo li nws niam muaj muaj hauj lwm kawg li. Nws twb tsis quav ntsej wb pes tsawg, ua rau kuv niam tu tu siab rau nws. Kuv nyob nyob ob peb hnub nkaus kuv tus me nyuam nws kheev zog lawm ces kuv cia li coj los txog tim tsev. Ua li cas nws twb tsis tuaj tos kuv thiab, kuv cia li los txog tim tsev twb tsis pom nws lawm. Kuv los nyob nyob ua cas kuv mam mus tshawb tshawb hauv nws lub hnab. Kuv mus tshawb pom ib co duab hluas nkauj nyob rau hauv nws lub hnab nrog rau ib co ntawv. Ntev ntev lawm thiab kuv twb tsis nco qab tej ntawv zoo lawm ces kuv muab nyeem ua tab ua tauv, kuv paub lawm hais tias yog ntawv hluas nkauj xwb, ua rau kuv chim chim tshaj plaws li. Ces kuv chim chim, kuv muab nws cov niag duab hluas nkauj thiab cov niag ntawv ntawd thau pov pawg lug rau saum txaj. Thaum ntawd ces kuv yeej teev tsis tau kuv lub kua muag li lawm, kuv tsuas quaj li quaj lawm xwb, kuv yeej tsis xav pom nws lub ntsej muag, tsis xav ntsia nws li lawm, xav npaum cas los chim rau nws, xav npaum cas los ntxub nws li lawm. Ces kuv thiaj li muab kuv tus me nyuam ev hlo, nqa kuv tej khoom tag nrho ces wb thiaj li los puag tim khiav tsheb, wb los tom tsheb ces kuv txawm los tsev lawm. Tsis paub hais tias ib chim nws los txog tsev es nws ho puas paub hais tias tej nws tej duab ntawd tej ntawd kuv twb pom lawm es muab thau pov pawg lug ntawd nws yog kuv, nws puas ho yuav txhawj hais tias kuv ho los tsev lawm los kuv ho dua twg li lawm. Kuv quaj li quaj ces kuv khiav los tsev lawm xwb, kuv los txog puag pem tsev, kuv nim chim chim, kuv los zaum twj ywm, kuv nim muab kuv ob tug me nyuam ib tug ntsia dhau ib tug, kuv nim quaj twj ywm tso tseg lawm, xav twj ywm lawm hais tias ua li cas nkawd txiv siab yuav phem ua luaj, es niam dag kuv nyob tos tu nws tej me tub me nyuam nyob txom nyem ntsuav, khwv rau nws noj nws haus, xa mus rau nws ntshai tsam nws tsis tau noj, es xa nyiaj mus rau nws txuag zias xa rau nws es nws yuav coj mus tham dua ib tug, nws yuav mus nyob rau puag nram nroog es nws yuav ua tau lub siab phem li ntawd rau kuv. Kuv yim xav mas kuv yim quaj. Kuv xav xav lawm hais tias ntshe kuv yuav muab nws nrauj pov tseg, kuv tsis yuav nws. Kuv ntsia ntsia kuv ob tug me nyuam ces kuv ho hlub hlub thiab kuv ho xav hais tias kav liam, cia kuv nyob tu kuv ob tug me nyuam es cia nyob tos nws seb nws los txog seb nws hais li cas. Yog los txog es nws tsis kam yuav kuv lawm los ces kuv mam li muab nws nrauj, es yog nws kam yuav kuv los wb ho lam sib uv sib nyob es hluas nkauj xwb ces kav liam. Kuv ho muab xav tau li ntawd lauj, ces kuv lam nyob thiab nyob ua cas nyob rau xyoo ntawd ces kuv tus txiv ho kawm tag ces nws ho rov qab los. Nws los nrog wb nyob tau peb lub hlis xwb ces ua cas nws ho rov qab mus nrhiav tau hauj lwm nram nroog ua lawm. Ua cas nws mus ua hauj lwm nram nroog, nws yeej tsis coj peb, peb niam tub hais tias kom mus nrog nws nyob nram nroog li. Nws mus ntev ntev, nws mam los ib lwm xwb, nws niam tsab zaj ntshis ua plaub ua qej leg cuag li ib tug txiv no lawm tiag. Kuv tig ntsia saib kuv tus kheej ces kuv zoo nkaus li niag poj ruam lawm xwb. Zoo li kuv tus txiv saib kuv twb tsis tsim txiaj tsis muaj nqis li, ua rau kuv chim chim siab. Nws mus ntev ntev nws tsis los ces kuv thiaj xav xav tau hais tias, ab, yuav mus chim kuv tag npaum no li, nws twb muab kuv yuav nkim tag nrho kuv ib sim hluas nkauj. Tos kuv ruam ruam li no los twb yog vim nws, nws tsis pub kuv kawm ntawv, nws muab kuv yuav los tso tseg kuv ces nws mus kawm ntawv niaj hnub no nws thiaj tau nom ua, nws thiaj muaj nyiaj hli noj, es nws thiaj saib tsis taus kuv lawm. Kav liam cia kuv sau nra es mus nrog nws nyob rau puag nram nroog es mus nrog nws nyob noj nws tej me nyiaj hli. Kuv chim chim ces kuv txawm sau kuv tus me nyuam thiab kuv peb cov khaub ncaws, ces peb txawm tos tsheb peb mus nrhiav tau nws ces peb mus nrog nws nyob lauj. Ces nws yeej tsis xav pub kom peb nrog nws nyob ces nws cem cem kuv los kuv lub siab tawv qhawv kuv nrog nws nyob. Nws nim cem cem kuv hais tias niag poj niam ruam poj niam npab nauj tsis xws li luag tej poj niam. Nws mus qhov twg nws tsis coj kuv, kuv hais tias ua cas koj mus qhov twg es koj tsis coj kuv li es kuv twb yog koj tus poj niam ne. Nws hais rau kuv hais tias koj es twb tsis tu cev twb tsis zoo li luag tej poj niam es kuv yuav cas xav coj koj na. Zoo nkaus li niag poj ruam xwb es kuv tsis xav coj, kuv twb tsis hais coj na, kuv twb tsis xav lees hais tias koj yog kuv tus poj niam no na, koj tsis paub los? Nws cem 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 rau kuv, thaum ntawd kuv laus lawm thiab ces kuv lub siab ho tawg lawm. Kuv yeej tsis chim li, kuv ua lub siab tawv qhawv nrog nws nyob. Sim neej no yus ua poj nrauj rov qab mus nrog yus niam yus txiv nyob los ntshe nws yuav tsis zoo li thaum yus hluas hluas lawm. Ces ua siab tawv qhawv nrog nws nyob ntag, nws yuav cem los yeej nyob, tsuas yog hais tias nws tsis txhob ntiab xwb. Ces nyob thiab nyob, nws mus haus dej haus cawv lawm tsheej hnub tsheej tag hmo, yog yus txhob hais xwb ces zoo, yus hais thaum twg ces sib cav sib ceg xwb. Ua mus ua los ces kuv txawm tsis hais kuv tus txiv no li lawm lauj. Nws mus qhov twg los kuv tsis hais nws, Kuv tsis cem nws li, nws txawm yuav mus ib tag hmo los nws mus nws, nws txawm yuav mus ib ob peb hnub nws mam los los nws mus nws li. Ces nws mus mus nws rov qab los ces los hais rau kuv hais tias, ces kuv tus txiv rov qab los txog tsev ces nws los zaum cem kuv ntag lauj. Koj niag poj niam Hmoob ruam ntawd koj na, ua cas koj yuav mus ruam tag mus koj li? Koj twb ruam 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 twb tsis muaj ib qho nyiaj hli noj, tsis paub ua ib yam dab tsi li, koj tsuas txawj yug me nyuam xwb na. Es kuv mus qhov twg es koj yeej tsis paub hais tias tsam kuv mus tuag los kuv mus ciaj, kuv mus haus dej haus cawv qhov twg es tsam ib pliag kuv tsis paub los tsev los yog kuv mus ntog pem tej li na, es kuv mus npaum li cas hnub npaum li cas hmo los koj yeej tsis hu ib tsab xov tooj caum kuv los yog nug kuv moo li na. Cas koj yuav mus ruam tag mus koj li, kuv mam laj yuav koj mus txog hnub tuag dhau lawm lauj koj. Kuv tus txiv cem kuv, ces kuv xav hais tias ab, cem kuv tag mus no ces cia kuv sim. Nws mus qhov twg lawm es kuv mam li hu xov tooj mus nug caum nws thiab, yog mus haus dej haus cawv lawm ces lub hab twg kuv mus tsis txog los kav liam, yog kuv mus txog los kuv mam li mus caum nws, mus coj nws los tsev. Ces txij hnub ntawd los txog ces nws mus qhov twg los mus ntev kiag tsis pom los ces kuv pib hu xov tooj rau nws. Hu xov tooj mus rau nws xwb los nws cem cem kuv, muab xov tooj tua lawm. Ces muaj ib zaug nws mus haus cawv puag tom ib lub hab ces kuv txawm caum nws qab mus ntag lauj. Ces kuv txawm mus hais rau nws tias koj txiv, yog koj qaug cawv lawm ces wb mus tsev os, es koj txhob tuaj nyob nyob li no tsam ib pliag koj vau ntawm tej. Ces kuv mus pom ntawd mas nws twb tsis yog nrog nom tswv na, nws nrog poj laib xwb na. Kuv coj nws los txog tsev ces nws ua heev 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 rau kuv, nws yuav muab kuv ntaus li, txawm yuav muab ntaus li. Ces cem kuv, niag poj niam Hmoob ruam, poj niam Hmoob qias neeg zoo li koj na. Koj sim ntsia koj na, twb tsis thooj luag tej poj niam na. Es yog yuav koj xwb es kuv yuav ua cas nrog luag tej nce nom na. Yuav koj xwb na es kuv ua cas nrog luag tej nce xab na. Ruam tag npaum li koj na. Kuv tus txiv cem kuv lauj, kuv los zaum tsaws quaj, kuv nim xav hais tias, ab, cas yuav mus ruam tag npaum no, es ua li cas los txhaum nws tag. Kuv quaj quaj txaus ces kuv thiaj hais rau nws hais tias koj txiv, kuv los kuv yeej chim siab tu siab tsis tshaj koj thiab. Koj sim xav seb qhov kuv ruam ruam li no es yog vim leej twg es kuv thiaj li ruam ruam li no. Puag thaum ub koj twb hais rau kuv hais tias koj ntshai tsam ib pliag kuv nyob es kuv tham Hmoob, koj mus es tsam koj mus pom tus tshiab es wb tsis sib tau lawm, es kom wb sib yuav es kuv los nyob tos koj es ces koj mus kawm ntaub kawm ntawv. Hnub no twb tau raws kiag li koj lub siab xav, koj lub siab ntshaw lawm tsis yog los koj txiv? Hnub no kuv mam piav kuv txoj kev tu siab rau koj. Kuv lub siab lub ntsws nws twb lwj tag lawm os koj txiv. Koj puas paub hais tias kuv niam muab kuv txoj kev kawm tso plhuav tseg, kuv muab kuv niam kuv txiv lawv tso plhuav tseg, kuv los nrog koj nyob, kuv los khwv iab khwv daw xa rau koj, koj los ib zaug koj los muab ib tug me nyuam rau kuv xwb. Kuv cia koj mus kawm txawj kawm ntse nyob rau puag nram nroog, kuv nyob rau puag pem toj roob hauv pes no, kuv lub nrab qaum niam mus tiv tshav, kuv lub xub ntiag mus tiv av, kuv ev wb ob tug me nyuam, ib tug nyob sab nraud nrab qaum, ib tug nyob ntawm xub ntiag. Kuv niam khwv iab khwv daw, kuv niam khwv npaj rau wb lub neej tom ntej tsam wb txom nyem. Ua cas hnub no koj los txog, koj tsis yog tus qub thaum ub lawm koj txiv. Hnub no koj tau ua ib tug nom ib tug tswv, koj txawj ntse, koj muaj nyiaj hli noj lawm, es koj thiaj li tsis nco qab koj tej lus uas puag thaum ub koj hais rau kuv lawm puas yog me koj txiv? Txawm li cas los kuv twb tsim koj txoj kev npau suav muaj tseeb rau koj lawm. Nyob li ntawm kuv txoj kev npau suav, kuv txoj kev cia siab, ces nws txawm tsis tshwm sim muaj tseeb ib qho me me rau kuv pom li los kav liam. Kuv hais rau koj, txij hnub no lawm tod kuv yuav tsis yog koj tus me poj niam ruam ruam qub qub es ib txwm ntseeg ntseeg koj lawm os mog. Hnub no lawm tod kuv yuav tsis khiav hauv koj lub neej mus, tab sis kuv yuav tig los hlub kuv tus kheej. Kuv yuav tig los yuav zoo rau kuv hnav, kuv yuav tig los tu kuv tus kheej kom kuv xwm li luag tej poj niam. Seb ho puas muaj ib hnub twg es koj yuav pom txog kuv qhov kev zoo, lossis koj yuav pom kuv muaj nuj nqis, ib yam li koj mus pom luag tej lwm tus poj niam lawm thiab os. Vim hais tias me tub me nyuam los kuv twb muab yug rau koj tag yug rau koj txhua. Kuv txhawb txhawb koj, kuv niam los ua koj ib tug poj niam tau 17 lub xyoo no. Hnub no kuv thiaj li ruam ruam, koj thiaj li ntse, koj thiaj li muaj nyiaj hli noj. Kuv yuav nyob noj koj tej me nyiaj hli kom mus txog hnub laus tuag nawb mog me koj txiv.